Iti sa Balibed damag digiti electric float ni parada met iti Bangged Abra Kaspaset Pelaeng ti Dapil Festival. At iti detalye. Naragsak ang nag-uumong dagiti residente iti Bangged kadagiti kalsada idi rabii. Enjoy ti panagbuyada kadagiti electric float ana iparada. Daytoy ngamin ti umuna nga electric float parade ana iwayat iti ili. Well ma'am, nagmayat, nagpintas lalo nag-float ti Asis. Kasi LED lights kano amin kinosarda, nagbongga. Pinartisiparan ti naduma-duma nga establishmento ken eskwela ti parada. Kasapulan nga adaan metlaing ti tema adapil dagiti float. Di kriteria na kat umunay kat masapon nga dapil concept na ken DJ han nga violate kadagitay guidelines nga in paulog ti Office of the Mayor. Kas kadaytoy float ti Abra State Institute of Sciences and Technology. Makita kadagiti disenyo na ti kultura ti panagdapil. Manipod iti kayo ti unas, ti mararamat at adapilan. Ken dagiti produkto apakaaramidan ti unas kas iti balikutsa. At nga in focus mi dato'y balikutsa. Isaw na makita yo, bali dato yan ti front view na balikutsa. So ti may sa produkto iti unas. Manipod iti batog ti Rosario Building na iparada dagiti float iti kabisera ti Bangged. Nagdiretso da nagparada ken pinalawag dati plaza. Ad dapay arim magsak ti fiesta babaen iti fireworks display. Bridget Mayor, Balitang Ilocos.